أسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай кпӀар, тӀаатар, ийизвай ибадатар, ийизвай гьар са хъсан кӀвалах. Къуй Аллагьди багъишрай чна ийизвай гунагьар, чи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀ ийизвайбур кпӀунал мягькемар авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьди вичи кьисметрай. Ингье, гьуьрметлу мусурман стхаяр, гьуьрметлу жамаатар, агакьзава Рамазан варз. Рамазан варз им Аллагьдиз вири варцарикай пара кӀанзавай варз я. ГьакӀ хьайила Рамазан вацра фи кьадар чна Рамазан вацраз гьуьрмет гьа авуртӀа, фи кьадар чна Рамазан вацра ибадат гьа авуртӀа, гьа кьадар Аллагьдиз чун мукьув жез, гьа кьадар Аллагьди чи амаларни кьабулзава, Аллагьди чаз багъишни гьа ийиз. Фи кьадар чна Рамазан вацраз гьуьрмет тавуртӀа, яргъаз хьайитӀа, гьа кьадар чун Аллагьдикай яргъаз жез, негь жез. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар этизвай Рамазан вацраз пара гьуьрметни кӀанзава. Рамазан варз еке дережада авай варз я. Аллагьди Рамазан вацра вичин регьимар ахъайнава вири мусурман умматдиз. Ва Рамазан вацра Аллагьди эмир гузва малаикриз, Ризван малаикриз, Ризван лугьузвай малаик ава, женнетдал алай малаик я гьам, гьадаз Аллагьди эмир гузва женнетдин ракӀарар ахъайин патал сивер хуьзвайбуруз. Ва Малик лугьузвай тӀвар алаз я жегьеннемдал хъуцунвай малаикдиз, Аллагьу Таалади гьадаз эмир гузва жегьеннемдин ракӀарарни гьабур кӀевин патал. Ва Рамазан вацра Аллагьди женнет лугьузва гьар йикъаз, гьар йикъаз аярар хъийиз лугьузва. Рамазан вацран къадир, Рамазан вацран дережаяр эгер мусурманриз акунайтӀа лугьузва, абуруз кӀан жезва лугьузва вири йис Рамазан варз хьтин акъатнатӀа. Рамазан вацра гьар са инсандал сив хуьн ферз я. Гьар са мусурмандал Аллагьдихъ инанмишвал гъизва сив хуьн ферз я. Невай алакьзаватӀа. Къуръанда Аллагьу Таалади лагьанва хьи, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй Аллагьдихъ инанмишвал гъанвай инсанар, Аллагьу Таалади лугьузва, ферз авунва чвез сивер хуьн Рамазан вацра. Сивер хуьн ферз авунва лугьузва, фикӀад вилик квай умматриз сивер хуьн ферз авунватӀа. Яни чалай вилик квай умматрани сивер хуьзвайди. Абурухъ чпин къайдаяр ава, чпин кьадарар ава. Ва Рамазан вацра сив хуьн Аллагьди жи умматдиз, Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم умматдиз хиве тунва кьвед лагьай суна гьижрадилай кьулухъ. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Меккадилай Мединадиз куьч хьайила, кьве йис алатайла ахпа Рамазан вацра сив хуьн умматдиз, Мугьаммад пайгъамбардин عليه السلام умматдиз хиве тунва. Сивни хуьзвайди я вири вацра. За и вири вацра ятӀа лугьузватӀа лагьайтӀа, чаз чизва, гьар са мусурманди, сагъламвал авай мусурманди Рамазан вацра сив хуьн кӀанзавайди чӀал вири вацра. Амма са бязи диндикай пара хабар авачир инсанри чпи чпиз рекьер акъудзава лугьузва хьи, амма лугьузва пуд вацра сив хуьн, пуд йикъаз сив хуьн кӀанзавайди лугьузва, ам фин йикъар чизвайди туш лугьузва, гьакӀ хьайила гьа пуд йикъан хьайитӀани бес жезвайди. Ам тапарар я, ам гьарда вичи вич алдатмишар я. Рамазан варз гьалтзавай инсанди, Рамазан варз жезва кагь 30 йикъ, кагь 29 йикъ, гьакӀ хьайила Рамазан вацра гьалтзавай инсанри вири вацра сив хуьн кӀанзава. Эгер инсандихъ сагъламвал авачтӀа, азарлувал аватӀа, я тахьайтӀа яшар хьанватӀа, я тахьайтӀа кӀвачел залан ятӀа, кьве мусурман духтурди адаз лагьайтӀа, вуна сив хуьн кӀан, ваз зарар ава, адаз сив хуьн тийизвай ихтияр ава. Амма вири сагъламвал авай инсанди сив хуьн кӀанзава. Къуй Аллагьса чаз вичи куьмек гурай Рамазан вацра сив хуьз авурла. Рамазан вацра сив хуьн им ферз я, эгер инсанза гьажатиз хьайитӀа, ам ферз туш лугьуз, а инсан куфрдиз къвезватӀа лагьайтӀа, Къуръанза аятза вичи, Къуръанза Аллагьса вичи лагьанва Рамазан вацра сив хуьн ферз я. Рамазан вацран дережайрикай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Шабан вацран эхирдиз, яни Рамазан варз алукьиз пакагьан вилик квай къуз, Салманул Фарисиз ихтилатзава, лугьузва хьи, Пайгъамбарза хутӀба кӀелна лугьузва. ХутӀба кӀелна, хутӀбазан Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم лагьана: أيها الناس, эй инсанар, قد أظلكم شهر عظيم. Алукьна лугьузва, алукьзава еке дережа авай, зурба дережа авай варз. فيه ليلة القدر، فيه ليلة القدر, гьа вацра авазва йиф Лайлатул Къадр лугьузва, خير من ألف شهر, гьа йифиз авунвай ибадат хъсан я лугьузва 1000 вацра ийизвай ибадатдилай. Яни 1000 вацра ийизвай ибадатдилай гьа са йифиз ийизвай ибадат хъсан я лугьузва. جعل الله صيامه فريضة. Аллагьса лугьузва Рамазан вацра хуьзвай сивер ферз авун лугьузва. وقيام ليله تطوعا. Ва йифиз ибадатни хъсан яз гьисабзава, яни суннат яз гьисабзава. Йифиз ибадатан лагьай гаф ина таравигьар, кпӀар, суннат кпӀар авун. Ва гьакӀ инсанзаз йифиз ибадатиз хьайитӀа Рамазан вацра, гьамни еке дережадиз къвезва. من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. Ни лугьуз Рамазан вацра са хъсан кӀвалах авуртӀа, саваблу кӀвалах авуртӀа, адаз лугьуз Аллагьса гьахьтин саваб кхьизва, амай варцара ферз авунвай хьтин. Чаз гьамиша чизва ферз кӀвалахзани суннат кӀвалахзани араз еке тафават аваз, еке дережа аваз ферзахъ. Ва лугьузва Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام, ни лугьуз Рамазан вацра саваблу суннат кӀвалах авуртӀа, хъсан кӀвалах авуртӀа, Аллагьса гьа кӀвалахахъ адаз ферз кӀвалах авунвай хьтин саваб кхьизва. ومن أدى فريضة كان كمن أدى سبعين فريضة فيما سواه. Ни лугьузва Рамазан вацра ферз кӀвалах хиве акъудайтӀа, Аллагьса адаз лугьузва 70 ферз акъудунвай хьтин еке дережа гузва. Им лагьай гаф я хьи, Рамазан вацра гьа ийизвай кӀвалах 70 сефер артух жезва. Инал рикӀел алукӀна кӀанзавач, гьуьрметлу стхаяр, фикӀа чна Рамазан вацра саваб кӀвалах авурла, 70 сефер Аллагьса адаз гьахьтин еке дережа гузватӀа, гьакӀ гунагь кӀвалах авурлани адахъ еке гьисаб къвезва. Акал яргъаз хьана кӀанзава, хасатан и Рамазан вацра гунагь кӀвалахрикай. وهو شهر الصبر. Рамазан варз им сабурзан варз лугьузва. والصبر ثوابه الجنة. Ва сабур авунвайни инсанза и Рамазан вацра кьилел тийизвай пис кӀвалахар, четинвилер, гьабура сабур авунвайни Аллагьса адаз жаннат гузва. وهو شهر المواساة، وهو شهر يزاد فيه في الرزق المؤمن. Амма лугьузва, гьахьтин варз Аллагьса муъминриз ризкьизан артухарзава, яни берекат кутазва ризкьиза. من فطر فيه صائما كان له عتق رقبة ومغفرة لذنوبه. Ни лугьузва, сив хуьзвай инсанриз тӀуьн гайитӀа лугьузва, ахъайна чӀавуз сив хуьниз, Аллагьса лугьузва ада ам жегьеннемдикай къутармишзава ва адан гунагьарни багъиш хъийизва. ИкӀ лагьайла, асгьабри хабар кьуна: Я Расулаллагь, лагьана, чахъ лагьана парабурухъ авач лагьана сив хуьзвай инсанриз сив ахъайна чӀавуз гузвай тӀуьн. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, يعطى الله هذا الثواب من يفطر صائما على مذقة لبن. Аллагьу Таалади лугьузва гьахьтин саваб гузва лугьузва гьахьтин инсандиз, ни лугьузва са хупӀ нек гайтӀани, я тахьайтӀа са кӀус яд гайтӀани, я тахьайтӀа са финик гайтӀани. Яни гьа са тӀимил шей гайтӀани сив ахъайзавай араз гьадаз ам гайила, сив ахъайзавай инсандиз, гьадан гунагьар Аллагьса багъиш хъийизва ва жегьеннемдикай къутармишзава. ومن أشبع صائما كان له مغفرة لذنوبه. Гьа сив ахъайзавай тухарнавай инсандизни Аллагьу Таалади вири гунагьар багъиш хъийизва. وسقاه ربه من حوضي. Ни лугьузва, сив хуьзвай инсандиз тӀуьн гана тухар гьа авуртӀа лугьузва, Аллагьза адаз Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, гьавз аваз я уьр. Эхир къияматдин юкъуз гьа уьруьхъ сарахъ яд хьанвай инсан сарахъни къерех акъат хъийизвайди туш. Гьахьтин уьр я, Аллагьди чаз виридаз кьисметрай, я Рабби Аллагь, гьа уьруьхъ яд хьун. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Сив хуьзвай инсандиз гьихьтин саваб кхьизватӀа Аллагьза, гьа тӀуьн ганвай инсандизни гьахьтин саваб кхьиз лугьузва, са кӀусни гьутӀедан савабдикай нукьсан тахьана, яни кеми тахьана, гьадаз гьихьтин саваб кхьизватӀа, сив хуьзвайдаз, тӀуьн ганвайдазни гьахьтин саваб кхьизва Аллагьза. وهو شهر أوله رحمة. Рамазан варз гьахьтин варз я, адан эвел кьил лугьузва регьим я лугьузва Аллагьза. وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Кьилар лугьузва Рамазан вацран Аллагьза багъиш хъийизва гунагьар, ва эхирни лугьузва жегьеннем цӀикай къутармишзава. Яни лагьай гаф я хьи, Аллагьу Таалаза Рамазан вацра сифте кьилер Аллагьза гьа кьадар регьимар ахъайзава, гунагьар багъиш хъийизва ва жегьеннем цӀикай къутармишзава. Аллагьза чун вири жегьеннем цӀикай къутармиш авурай. فاستكثروا فيه من أربع خصال. Чуьне лугьузва и вацра пара, кьуд шей пара ая лугьузва. شهادة أن لا إله إلا الله. Гьамиша жезмай кьадар калима шагьадат кӀелай лугьузва, ва гунагьар багъишун тӀалабай лугьузва, ва Аллагьзавай тӀалабай лугьузва, Аллагьза чун женнетдиз хъувун петиз ва жегьеннем цӀикай къутармишун петиз. Яни чна гьамиша таравигьрал, таравигь капӀар кӀелзавай чӀавуз тӀалабзавайди: اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Яни гьа гафарин мана-метлеб я хьи, я Аллагь, чна тӀалабзава женнетар ва жегьеннем цӀикайни чун хуьх лугьуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин гьадисда лугьузва хьи: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Ни лугьузва Рамазан вацра сив хуьз хьайитӀа, Аллагьзахъ иман гъана, Аллагьза гузвай няметар, Аллагьза гузвай багъишвилер ва Аллагьза женнетар гузвайвилихъ гьадахъ иман гъана ни сивер хвейитӀа лугьузва, Аллагьу Таалаза лугьузва, ада гьа авунвай ва гьа ийизвай гунагьар багъиш хъийизва. Гьихьтин еке нямет ятӀа килиг, стхаяр, гьа авунвай ва гьа ийизвай гунагьар Аллагьза адаз багъиш хъийизва. ЛагьайтӀа маса риваятда Пайгъамбарзан гьадисда лугьузва хьи, عليه الصلاة والسلام, кпӀунилай кпӀунал кьадар, ва жуьмядилай жуьмядин кпӀунал кьадар, ва Рамазан вацралай Рамазан вацрал кьадар, гьам лугьузва вири каффарат лугьузва. Яни Аллагьза гьа кӀвалахар вири багъиш хъийизвайди лугьузва. Пайгъамбарзан гьадис, гьадисул къудусиз лугьузва хьи, Аллагьу Таалаза гафар: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Вири Адаман веледран ийизвай кӀвалахар лугьузва вич петиз лугьузва. Тек са сив хуьнилай гъейри. Сив лугьузва ада зун петиз хуьзвайди я ва за гьадахъ савабар гузва. Маса риваятда лугьузвайвал, Пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, инсанза гьа ийизвай амалар 10-дилай башламишна 700-л кьадар, 700-л кьадар Аллагьза савабар кхьизва. Килигна амал вучир дережадин амал ятӀа, гъвечӀи амал ятӀа 10 саваб кхьизва, еке амал ятӀа 700 саваб кхьизва. Тек са сив хуьнилай гъейри лугьузва. Сив лугьузва ада зун петиз хуьзвайди я ва за гьадахъ савабар гузва. Лагьай гаф я хьи, сив хуьзвай инсанзаз Аллагьза гузвай савабар садазни чизвач адан кьадар, тек са Аллагьзалай гъейри. ТӀа лагьайтӀа сив хуьзвай инсанза экуьнахъ кваз сив хуьз башламишайла, дуьз негъена сив ахъайзавай кьадар вахтунда ада къачузвай гьар са нефес, гьар са кьадам, гьар са амал адаз Аллагьза саваб кхьизва. Абур фин кьадар, ни фин кьадар тек са Аллагьзаз хъсан чизва ва Аллагьза гьада ийизвай амалриз килигна савабар кхьизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أعطيت أمتي خمس خصال في شهر رمضان. Аллагьза зи умматдиз вад хасият гана лугьузва Рамазан вацра, маса умматра садазни таганвай. خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Сив хуьзвай инсанза пара вахтунда сив хуьн, сиви фунин тийизвай чӀавуз, яд хъувун тийизвай чӀавуз, ан сивяй ни акъатзава. Чаз инсанриз ани эзикай пара хуш къвезвач, амма Аллагьу Таалаза лугьузва хьи, гьам Аллагьзаз мискзлайни, этирзни эзлайни гьа ни, сив хуьзвай инсан сивяй къвезвай ни, гьам пара кӀанзава лугьузва. Ва гьа незаз лугьузва малаикар кӀватӀ жезва. وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. Сив хуьзвай инсандиз сив хуьз башламишна дуьз сив ахъайир кьадар вахтунда малаикри гьадан петелай Аллагьдивай тӀалабзава гьадан гунагьар багъиш хьун петиз. Са ихьтин хъсан кӀвалах ава, гьуьрметлу стхаяр, парабуруз мумкин четин хьана. Гатан йикъар я, яргъи йикъар я, амма гьадакай чаз хийир ава. Вуч хийир чаз ава? Фи кьадар яргъи хьайитӀани, гьа кьадар малаикри чи петелай пара тӀалабзава Аллагьдивай. Гьа кьадар чи гунагьар Аллагьди пара багъиш хьиз. ГьакӀ хьайила, гьадакай чаз гьахьтин менфят. Йигъ яргъи жедайвал малаикри чи петелай пара тӀалабзава. Рамазан вацра пуд лагьай шей умматдиз ганва, Рамазан вацра Аллагьди шейтӀанар кутӀунзава. ШейтӀанри мусурманриз машат жезвач и сив хуьзвай чӀавуз. Гьеле мумкин фикир атана, бес шейтӀанар кутӀунайла, аквазва эхир инсанриз папӀрос цавазвайбурни, ахпа чӀуру кӀвалахарзавайбурни, гунагьарзавайбурни, бес ибур финагъ ийизва? Абур инсандиз вичин нефсинагъ ийизвай кӀвалах. Инсандихъ 70 шейтӀанзалайни еке зурба душман аваз вичин инсандиз вичин къене. Гьам язва нефс. А нефсиниз кӀан хьана гьа ийизвай кӀвалахар, а шейтӀан авай туш Рамазан вацра. ويزين الله تعالى كل يوم الجنة. Аллагьу Таалади лугьузва гьар йикъаз женнет аярар гьа ийиз лугьузва. Женнет эгьлийриз. Аллагь чазни кьисметрай. Ва Аллагьу Таалади лугьузва инсанривай пис кӀвалахар, зиян кӀвалахар хуьз лугьузва. ويغفر لهم في آخر ليلة, ва эхир йифиз Аллагьди абуруз гунагьарни багъиш хъийиз лугьузва. Хабар кьуна асгьабри: يا رسول الله، أهي ليلة القدر أم ليلة القدر йиф яни лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, ваъ лагьана, ам эхиримжи йиф я лагьана. ГьакӀ хьайила Лайлатул Къадр йификай рахайтӀа, гьуьрметлу стхаяр, и Лайлатул Къадр йиф, амма Рамазан вацран сад лагьай числодилай дуьз 30, 31 лагьай числодал кьадар ам фин йиф ая садазни чизвайди туш. Амма еке, амма ава, фикир лугьун, вероятность ава, эхиримжи 10 къан къене, талгьа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эхиримжи 10 къан къене мискӀинда иътикафиз амукьайди. Ва гьа йиферикайни эхиримжи нечётный число жезва, гьа йиферикайни 27 лагьай число жезва. 27 лагьай йиф. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар, гьелбетда, вири Рамазан вацра йифериз ибадат авуртӀа хъсан я, дуьаяр авуртӀа хъсан я, таравигь кпӀараз атайтӀа хъсан я, жезмай кьадар таравигь кпӀараз ша, и таравигь кпӀараз атайла Аллагьди гайитӀа чна гьа сив хуьникай, ахпа чуь чӀурзаватӀа, чуь амазватӀа, савабар пара ийизватӀа, гьам чна, إن شاء الله, гьа таравигь кпӀарал ийизва. Къуй Аллагьди чаз вичин нусрат гурай, сив хуьз куьмек гурай, я Аллагь. Гьеле Рамазан варз мус алукьзаватӀа, заз чиз вирида суал ава, Рамазан варз мус алукьзава. Мумкин къе негъена сад лагьай таравигьар хьана. Мумкин я. Ам тек са Аллагьдиз хъсан чиз, чаз йифиз, месин кпӀунал чир жезва, амма къе пакагьан йикъ сад лагьай йикъ яни, тушни. Мумкин я тахьнани хьана. ГьакӀ хьайила, месин кпӀунал магъайрат варз, месин кпӀунал магъайрат варз. Эгер варз акуртӀа, пакагьан йикъ сад лагьай йикъ жезва, Рамазан вацран экуьнин къуз, экуьнин азан гурдаз фуар тӀуьна, сив хвена кӀанзава, азан галай кьулухъ уже фу хтӀуьна кӀанзавач. Амма эгер варз такуртӀа, пакагьан йикъ жезва. Яни выходной йикъ жезва. Къуй Аллагьди чаз виридаз куьмек гурай. السلام عليكم ورحمة الله. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر.